En attendant les slides, اليوم je vais avoir principalement deux challenges. الأول اللي احنا نفهموا الميتافيرس الكونسيبت هذايا on essaie de le démystifier. الثاني pour lequel الحقيقة اخترت اللي نعمل البريزونطاسيون هذه بالتونسي بالكلام العادي نتاعنا باش ما تبقاش التكنولوجيا هذه ولا الانوفاسيون تظهر لنا كأني حاجة بعيدة على خاطر اتس هابينينغ اليوم واليوم عندنا فرصة اللي احنا وي ليب فروغ معناها نتعداو نربحوا برشا وقت et on se développe autour du web 3. Donc باش نعملوا شوية رحلة في الزمن الحقيقة peut-être back in 2018 où j'étais sur ce même panel في l'édition الأولى نتاع أفريكاب. وقتها بديت مازلت كي بديت l'entrepreneuriat في فرنسا à travers la start-up Latency qui déploie la blockchain pour les énergies renouvelables. Où j'ai été invité في أفريكاب باش نحكيو على التكنولوجي بلوكتشين البوتنسيال نتاعها وشنو هما الحاجات اللي نجموا نستغلوهم في التكنولوجيا هذه. 4 ans plus tard 2022 البارح تونس une start-up فلوسي تستعمل التكنولوجي بلوكتشين عملت اون ترانزاكسيون كامله في السويتش اللي صباح قدموا لو غوفرنور دو لا بانك سنترال. دونك حبيت نبدا البريزونطاسيون تاعي باغ روندر اوماج لانيس ولليكيب نتاعو وللي ستارت اب التوانسه الكل اللي يخدموا على التكنولوجي هذايا. 4 ans plus tard دونك عندنا اون ايكيب كي ا ليفري عندنا هشام وتي ليدجر كيف اللي يخدموا مع البنك سنترال، عندنا ولاء اللي تخدم على الداو، عندنا بيبولز، عندنا محمد علي وكريم اللي يخدموا في كوين ساينس. في 4 سنين صاروا برشا حاجات. دونك من اكبر لي تشالنج اللي عندي بيرسونيلمون سي كون اريف ا ديميستيفي سيت تكنولوجي اي كومبروندر اللي هي ماهيش حاجه بعيده علينا واللي احنا اليوم لازمنا نستغلوها. Donc, je suis cofondateur de Dal Blockchain et on va parler de Metaverse. Metaverse, c'est le كلمة اللي سمعناها برشا وولات disons mainstream بعد ما مارك زوكربيرغ الفونداتور نتاع فيسبوك le réseau الأول في العالم il a fait le choix stratégique باش يبدل البراندينغ نتاعو ميتا. D'abord, ça peut être un signal qu'il s'oriente vers la métaverse, tout en étant le monopole. Le pourquoi. Deuxièmement, est-ce que la métaverse qu'a présenté Mark Zuckerberg في التصويرة اللي ممكن برشا منكم يتفكروها وقت اللي خلى سالة كاملة معبية بالعباد اللي لابسين لي ماسك هذوما هو متعدي en tant que humain في وسطهم. الحقيقة بيرسونيلمون التصويرة هذه قلقتني برشا على خاطر الميتافيرس ما هوش لوبجيكتيف نتاعها اللي هي ترجع العباد ماكينات والا تعمل الديستورسيون ما بين لو موند ريال والموند فيرتوال. دونك ميتافيرس ما كلمه ما جابهاش مارك زوكربيرغ، كلمه موجوده، الكونسيبت موجود والتكنولوجي موجوده. الميتافيرس ريناها في برشا افلام، في برشا دي جو كيما بوكيمون جو، كيما فورتنايت، كيما سيمز، كيما اي لعبه immersive اي univers immersif ديجيتال لعبنا فيه والا صاروا فيه دي فيلم. الميتافيرس بار كونتر خذات السونس نتاعها بالتكنولوجي بلوكتشين باليوتيليزاسيون دي ان اف تي. على خاطر وقت اللي دون ان جو وقت اللي تشري بيس اوف لاند دون ان موديل سنتراليزي ولا دون ان موديل ويب 2.0 you are not really buying the land. وقت اللي تشري سكين، وقت اللي تشري ايتم، وقت اللي تربح دي بوان you are not owning that. تقعد لا بروبريتي انتلكتويل نتاع السوسيتي. بالتكنولوجي بلوكتشين وسورتو باللي ان اف تي، ان اف تي هما نون فانجبل توكنز اون y reviendrait ولينا réellement نملكو في الديجيتال. دونك on reviendrait sur le concept des NFT. The NFT, to make it simple, it's a certificate of ownership or authenticity of a digital asset. Donc, on a un asset digital, il peut être a piece of land, il peut être un item, il peut être un skin, un bien digital unique et identifié. Donc, l'émergence des NFT ou le metaverse, elle prend tout son sens.
اللي قاعد يصير سي اون ايفولوشن. باج هذايا هي اول باج ظهرت في الانترنت عام 1091. الورد وايد ويب كان يشبه اون باج ستاتيك سكون ابل ريد اونلي. دونك هذايا الويب 1.0 اول ما طلع. الويب 2.0 هو الويب اللي عرفنا فيه ليميرجونس دي ريزو سوسيو، ولينا نحكيو على ويب ريد اند رايت. Et du moment que ولينا read and write وليت ثم des interactions ما بين les utilisateurs، ظهروا les use cases اللي قاعدين نستعملوا فيهم اليوم الكل. عباد الكل عندها ان كونت فيسبوك، ان كونت انستغرام، ان كونت يوتيوب وغيره. ذو الانترنت قاعده تتطور. في الويب 2.0 البروفيل فيسبوك نتاعك ما هوش غيالمون نتاعك. فيسبوك ا تو مومون يسانسرو. فيسبوك وقت اللي هو يملك البروفيل نتاعك معناها توت le flux monétaire qui peut être généré من les données نتاع البروفيل نتاعك ومن les interactions، هذاك هو البزنس موديل نتاع فيسبوك. وقت اللي تهبط فيديو على يوتيوب غيالمون ماهيش نتاعك. ونجمو نلقاو روحنا في السيتواسيون هذايا اللي يوتيوب il décide de censurer une vidéo ولا غيره. La seule chose aujourd'hui sur Internet qu'on possède réellement, c'est les noms de domaine. في الويب 3 باش نتعداو للowning data. Et réellement, donc c'est l'évolution du web 3.0 وين ما قاعدين نجمو on possède réellement الداتا نتاعنا، on possède réellement les digital assets اللي موجودين. دونك الرحله في الزمن هذه تجيبنا العام 2022 وين ما l'innovation elle devrait porter autour de sujets qui m'a هذوما que j'espère qu'il y a déjà pas mal d'acteurs توانسه وغير توانسه في السوجي هذا نشوفوهم من بعد. دونك لي ان اف تي هما الموضوع اللي خلاو الميتافيرس elle prend tout son sens aujourd'hui. Les NFT برشا يعطيهم الكونوتاسيون تاع التصاور، القطاطس ولا القروده ولا اي بيان ولا اي بيان ارتستيك. C'est une forme des NFT. Cependant, un NFT, c'est un asset digital اللي هو متقيد على une blockchain. Une blockchain qu'on peut accéder ليها à travers MetaMask مثلا, un wallet. We own the digital asset ولا le bien digital هذا. نجمو نبيعوها على un marché secondaire كيما OpenSea. Le contrepartie نتاعها en général c'est de la crypto. Le metaverse, dans son sens réel, c'est le croisement ما بين les business models نتاع le Web 3 كتكنولوجيا ما بين le blockchain, les cryptos, les NFT والréalité augmentée والVR. الفرق ما بين الميتافيرس الحقيقي j'ai envie de dire الconceptuel ou le métaverse نتاع Facebook qui est une différence assez fondamentale et qui pourrait être très dangereuse dans le cas de la métaverse centralisée de Mark Zuckerberg. على خاطر بعد ما نلموا الداتا نتاع الناس الكل نجموا نلموا الفلوس نتاع الناس الكل والميتافيرس à la base elle devrait être décentralisée. Une métaverse, donc اليوم كيما c'est un espace d'exposition. اليوم كيما عندنا un profil Facebook, un profil Instagram وغيره، غدوة مش تكون عندنا une métaverse نخرجوا نسهروا فيها، غدوة عندنا une métaverse نقراو فيها، عندنا une métaverse نحكيو فيها مع عباد أخرين. Donc ça ressemble à cet univers digital وين ما فيه فرصة كبيرة للادفرتايزنج. In simple word, أي حاجة نعرفوها اليوم elle est menée à évoluer. أي موديل d'application نستعملوا فيه اليوم، أي خدمة قاعدين نخدموا فيها اليوم راهي قاعدة تتبدل. Elle va émerger. اليوم كما اليوم ما نجموش نتصوروا شركة ما عندهاش باج، ما عندهاش une présence digitale، معناها باج ويب ولا une présence في les réseaux sociaux باش تلم الكوميونيتي نتاعها ولا باش تبيع. غدوة اللي هو ديجا اليوم بدا ما نجموش نتصوروا شركة ولا انديفيدو ما عندوش
une présence digital. C'est un grand espace de publicité, d'exposition. Les réseaux sociaux c'est un espace pour des expériences immersives en contenu. C'est des use cases déjà موجودين. C'est un espace pour des événements en ligne. ثم سهريات قاعدين يتنظموا في الميتافيرس. ثم عباد معناها les interactions اللي ما بيناتهم كيما اليوم كل حد عنده صحابه في الدنيا وعنده صحابه في الفيسبوك ولا في الانستغرام باش يوليو عندك صحابك زاده في الميتافيرس. L'interaction, l'ensemble des interactions avec tout l'intérêt financier qu'il y a derrière, avec tout l'intérêt marketing qu'il y a derrière, c'est un shift vers ce qu'on appelle the game attention, l'économie de l'attention. Et attirer l'attention de la bed, aujourd'hui, قاعدين يزغلوا فيها les monopoles, قاعدين يزغلوا فيها les sociétés, بالweb 3 وفي الميتافيرس الاتنشن هذايا بالانجلي نقولوا we pay attention and literally we're gonna be paid for the attention we are given in a metaverse et ça change littéralement كل شيء. L'évolution هذايا تخلق اليوم في plusieurs opportunités économiques ونشوفوا في l'évolution de la courbe du modèle de revenue sharing نتاع الفونت نتاع الايتمز في الجيمنج اللي متعدي من 20% en 2010 ل presque 95% en 2025. معناها it's gonna be the economy. الميتافيرس تهزنا للنوسيون ديكسبيريونس واليوم ما عادش نبيعوا برودوي ما عادش نبيعوا feeling ورا البرودوي. Aujourd'hui, pour vendre, il faut vendre l'expérience. Les expériences هذوما اللي هما مش يوليو des expériences immersives. الإي-كوميرس نتاع غدوة واللي هو ديجا موجود اليوم encore une fois يشبه des applications de réalité augmentée وين ما نمشي نشوفوا les objets الكل en 3D في الميتافيرس قبل ما تلانسي الشوبينغ نتاعك. Les espaces de collaboration, que ce soit des espaces universitaires, que ce soit des espaces de travail, مش يكونوا في الميتافيرس. واليوم ديجا ثما شركات كيما كارفور récemment عملت les entretiens d'embauche نتاعها في ميتافيرس. معناها إذا ما تعرفش تدخل الميتافيرس tu es déjà privé من l'opportunité de travail هذا. Real estate اليوم باش تشري دار tu es obligé de te déplacer dans un monde de métaverse. Le bien نتاعك tu peux le visiter, expérimenter le meuble نتاعك كيفاش يجي فيه en 3D. واللي use case هذوما حطيت les exemples نتاعهم mais je pourrais partager la présentation من بعد كلهم des use case موجودين. Les voyages. Il faut comprendre l'importance نتاع le contexte sanitaire ou le Covid qui a énormément accéléré l'émergence vers la metaverse. Les voyages, il y a beaucoup d'agences de voyage, il y a beaucoup de pays, منهم مصر, qui ont misé sur la metaverse et les nouvelles technologies pour accélérer, voilà, pour innover في التوريزم نتاعهم. Dubai is doing the same مع دبي اكسبو. السعوديه معناها دول بحذانا اليوم قاعدين يصغلوا في لي تكنولوجي هذوما. ديزاين الاركتيكتور والانجينيرينغ اليوم قبل ما تعدي برودوي tu peux le voir en 3D, le visualiser et comment il est en train de devenir. L'automobile, BMW هبطت موديل جديد نتاع الكهرباء نتاعها في الميتافيرس. Des marques كيما Gucci, Louis Vuitton ولاو يهبطوا en compétition les annonces نتاع الفاشن نتاعهم في الميتافيرس. Learning ou l'éducation واليوم il y a déjà des universités de metaverse اللي قاعدين موجودين واحدة منهم تونسية. Le monde de fitness, le modèle Move to Earn موجود اليوم déjà en Web 3 وقاعد يصير في الميتافيرس. معناها الكوتش نتاعك que ce soit tu fais du yoga ولا تعمل des exercices de fitness. On est en train de migrer vers ces modèles immersifs.
Le live streaming, c'est une évidence qu'on les au 2D, le 3D. Je suis en train de citer les exemples pour dire qu'aujourd'hui, il y a tout un monde à construire. Et que je trouve très intéressant de s'intéresser au Web3, de s'intéresser à la Metaverse et de gagner du temps. رينا برشا تكنولوجيا اليوم حتى في تي دي اس ماهيش نتاع 2022. 2022, il faut être à la pointe de la technologie pour ne pas perdre dans la compétition. على خاطر العالم قاعد يقدم بينا ولا بلاش. Il faut être conscient du retard اللي احنا فيه معناها ساعات زايد نكملوا في نفس الثنيه لو كان خاسرين فيها ليلون ولو كان ثم ثنيه على جنب نجموا نشفتيو فيها نجموا بيفوتيو فيها ونمشيو ديريكتومون في الثنيه هذه وهذه هي لوبورتونيتي اللي عندنا اليوم في تونس d'une façon générale. Je vais aller assez rapidement par rapport للوقت mais هذوما الكلهم c'est des use cases. كيما بديت en citant les réussites اللي موجودين اليوم dans le monde de la blockchain où ça fait quand même plaisir à nous beaucoup d'initiatives qu'on le veuille ou pas بالحق معناها حتى le cadre réglementaire اللي هو ماهوش واضح في تونس qui théoriquement ne devrait pas encourager برشا les initiatives et pourtant cette zone grise est une opportunité على خاطر tant que حاجه ماهيش ممنوعه معناها elle est autorisée. Donc اليوم dans le monde de la metaverse ثم برشا توانسه قاعدين يخدموا على رواحهم وقاعدين يصنعوا في دي ميتافيرس ماهيش تكنولوجيا encore une fois بالحق معنا لي سلايد محضرهم وعلى باز je devrais faire mon keynote en anglais mais j'ai préféré نكون بالتونسي باش نقرب التكنولوجيا هذيا منا احنا الكل. Donc hommage à Hosni Zaweli, un Tunisien résident في Amérique qui a CEO de Tech Adaptica qui a créé un campus universitaire en Metaverse. C'est une start-up très réussie, fait presque 35 collaborateurs et ils ont construit une Metaverse universitaire. À Walid Mideni qui a réussi à shifter son jeu vers une expérience immersive et se spécialise aujourd'hui dans le monde de la Metaverse. À l'équipe de Hegemony, un NFT éducationnel qui crée une Metaverse exclusive les NFT holders نتاعها. Donc c'est une Metaverse اللي ما تنجم تدخل لها كان ما تكون NFT holder. توانسه يخدموا في بروجيات كيما هكايا. في تونس في نهج الباشا في المدينة العربية في تونس عندنا أول جاليري NFT فيزيك. Hommage à Shiran Abdelrazak et à Kenza Zoueri qui ont monté le projet Mono. C'est une galerie de 9 mètres carrés, Finage El Becha, et c'est la première galerie physique de NFT. Donc, les Habichouf, à quoi ressemble un NFT, à quoi ressemble un tableau. Tableau, il est dessiné par une intelligence artificielle. C'est une intelligence artificielle qui a été alimentée avec des travaux artistiques. Où il y a les tableaux. Toutes les 2 semaines, un nouveau tableau pour un nouvel artiste. Voilà, donc le concept نتاع الميتافيرس ماهوش حاجه تخوف ماهوش حاجه مش تعيشنا في distorsion. C'est un monde qui devrait avoir forcément ses règles éthiques, qui a ses enjeux économiques, comme c'est le cas aujourd'hui avec les réseaux sociaux, comme c'est le cas معناها بعد 15 سنه بدينا نراو انه لو موديل دي ريزو سوسيو بدا يخلط للبيك نتاعو. انا محمد منيف membre de دار البلوكتشين et cofondateur ومعنا équipe كامله qui travaille sur beaucoup de projets في الويب 3 وفي الميتافيرس and we would be happy to see you. Merci.